Dear students, let's know about your English book's contents. There are two parts, part 1 and part 2. In part 2, we have already read Raju and the Rooster. That is lesson 2. Our lesson 2 and lesson 3. ଏହି ଦୁଇଟି ଲେସନ୍ ତମର ଏ ବର୍ଷ ସିଲାବସ୍ରେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ଲେସନ୍ 4 Frog and the Crow. So let's start. Now see these pictures. Who are they? Yeah, they are Frog and the Crow. What are they doing? ସେମାନେ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି? Can you guess? Yes, they are talking with each other. ସେମାନେ ନିଜ ସହ କିଛି କଥା ହେଉଛନ୍ତି। What are they talking about? ସେମାନେ କ'ଣ କଥା ହେଉଛନ୍ତି? Do you know? So let's read the story to know more about it. तो चलो आज स्टोरी पढ़िबा ସେମାନେ କ'ଣ କଥା ହେଉଛନ୍ତି। Okay? A frog lived in a pond. The frog was big. No other frog in the pond was as big as him. गोटे पोखरी रे गोटे बेंग रहुतिला। से बेंगटी बहुत बड़ थिला। से पोखरी रे ता समान रो केही गोटे भी फ्रॉग नथिले। दिस मेड हिम प्राउड। एहा ताकू कोन गर्वी करूतिला। मोस्ट ऑफ द टाइम इन समर ही लिव्ड इनसाइड वाटर। मोस्ट ऑफ द टाइम इन समर अर्थात ग्रीष्म दिन में अधिकांश समय ही लिव्ड इनसाइड वाटर। से पानी भितर रहुतिला। बट मोस्ट ऑफ द टाइम इन विंटर किंतु शीत दिन में अधिकांश समय ही लिव्ड आउटसाइड द वाटर। से कौटी बास करतिला? आउटसाइड वाटर अर्थात पानी रो बाहर। इन वाटर ही फेल्ट सैड फॉर द फिशेस। जेतेबेले से वाटर भितर रहुतिला ही फेल्ट सैड। से दुखी अनुभव करुतिला फॉर द फिशेस। फिशेस कहले माछ मानक पाई। दे हैड टू लिव ऑलवेज इनसाइड वाटर। से माने सबु बड़े पानी भितर रुहंती। एंड समर और विंटर एवं समर रे भी रुहंती से पानी भितर और विंटर रे भी रुहंती से पानी भितर। He felt proud as well. बेंगो कौन गर्व अनुभव करुतिला as well तांकोटु जेतु से बेटर रहउतिला सेति He can live both in water and on land. कौन पाई? He can live both in water and on land. से उभय पानी भितर भी रहउतिला आउ स्थल भागरे मध्ये रहउतिला। When on land, he felt sad for other animals. जेतेबेले से स्थल भागर रहउतिला से he felt sad से दुखी अनुभव करतिला कहा मानक पई? For other animals अन्य पशु पक्षी मानक पई से दुखी अनुभव करतिला। They could not live in water. काहे कि? Because जो animals माने could not live in water माने पानी भितर रही पारंतिनी। This made him still more proud. एहा ताकू कौन करे? बेसी ओ मोर प्राउड करे, बेसी गर्वी कर दिए। He was better than both fishes in water and animals on land. से निजको कौन भावे? He was better से बहुत भलो कहा अपेक्षा देन बोथ फिशेस इन वाटर पानी रे थिबा माछ मानक अपेक्षा एंड एनिमल्स ऑन लैंड एवं स्थल भागरे थिबा पशु पक्षी मानक अपेक्षा ही वाज बेटर से बहुत भलो बोली से भाबे। ही कुड बोथ स्विम एंड वॉक। जो फ्रॉग कौन भाबे? ही कुड बोथ स्विम एंड वॉक। से उभय स्विम कहले पहरी पारे एंड वॉक
ଚାଲି ମଧ୍ୟ ପାରେ। He could jump as well. ସେ ମଧ୍ୟ ଜମ୍ପ କରିପାରେ। He felt sad for animals. ସେ ପୁଣି animalsଙ୍କ ପାଇଁ sad ହୁଏ ଅର୍ଥାତ୍ ଦୁଃଖୀ ଅନୁଭବ ହୁଏ କାହିଁକି that could only walk ଯେ ସେମାନେ କେବଳ ଚାଲିପାରନ୍ତି। What a sad thing କି ଦୁଃଖର କଥା one could only walk and could not jump କି ଦୁଃଖର କଥା ଜଣେ କେବଳ ଚାଲିପାରୁଛି ଅଥଚ ଜମ୍ପ କରିପାରୁନି ଡିଆ ମାରିପାରୁନାହିଁ। He said to himself ସେ ନିଜକୁ ନିଜେ କହି ହୁଏ life will be really boring ଯେ ତାଙ୍କ ଜୀବନଟା ରିଏଲି ସତରେ ପୁରା ବୋରିଂ to live only in water or on land କେବଳ ୱାଟର କେବଳ ପାଣି ଭିତରେ ରହିବାଟା କି ବୋରିଂ କିମ୍ବା କେବଳ ସ୍ଥଳ ଭାଗରେ ରହିବାଟା କି ବୋରିଂ ଟୁ ୱାକ୍ ଅର୍ ଜମ୍ପ କେବଳ ଚାଲିବା କି ବୋରିଂ କିମ୍ବା କେବଳ ଜମ୍ପ କରିବା କି ବୋରିଂ। ଏଟା କିଏ ଭାବେ frog. Thus the frog spent most of his time thinking about himself. ଏହିପରି ଭାବେ frog କ'ଣ କରେ ତା ନିଜ ବିଷୟରେ ଭାବିବାରେ ଅଧିକାଂଶ ସମୟ ନଷ୍ଟ କରିଦିଏ। How only he can live both inside and outside water. ସେ କ'ଣ ଭାବେ ଯେ ମୁଁ କିପରି ଉଭୟ କ'ଣ ପାଣି ଭିତରେ ବି ରହିପାରୁଛି ଏବଂ ପାଣି ବାହାରେ ମଧ୍ୟ ରହିପାରୁଛି। Both walk and jump. ମୁଁ ଉଭୟ ମୁଁ ଚାଲିବା ମଧ୍ୟ ପାରୁଛି ଜମ୍ପ ମଧ୍ୟ କରିପାରୁଛି। I am better than both fishes and animals. ମୁଁ ବହୁତ ଭଲ ତାହା କେଉଁମାନଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା both fishes and animals. ମାଛମାନଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ମଧ୍ୟ ମୁଁ ବହୁତ ଭଲ animals ମାନଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ମଧ୍ୟ ମୁଁ ବହୁତ ଭଲ। He said to himself again and again. ସେ ସବୁବେଳେ ନିଜକୁ ଏଇ କଥା କହି ହୁଏ କୋଉ କଥା ଯେ I am better than both fishes and animals. When rain came ଯେତେବେଳେ ବର୍ଷା ଆସେ he said this louder and louder. ଯେତେବେଳେ rain ଆସେ ଅର୍ଥାତ୍ ବର୍ଷା ଆସେ ସେ ଜୋରରେ କୁହେ କ'ଣ କୁହେ ସେ ଯେଉଁ I am better than both fishes and animals. ସେଇଟାକୁ କୋଉ ଆକାରରେ କୁହେ croak croak croak. Listen you fools, you fishes. ସେ ଯାଇକି ମାଛମାନଙ୍କୁ ଯାଇକି କ'ଣ କୁହେ Listen you fools, ତମେ ବୋକାମାନେ ଶୁଣ you fishes ମାଛମାନେ you can't live on land. ତମେ ସ୍ଥଳ ଭାଗରେ ବଞ୍ଚିପାରିବ ନାହିଁ but I can croak croak croak. କିନ୍ତୁ ମୁଁ ବଞ୍ଚିପାରିବି ପୁଣି ସେ ତାର ରଡ଼ି ଛାଡ଼େ କ'ଣ କ୍ରକ୍ କ୍ରକ୍ କ୍ରକ୍। You fools, you animals. ପୁଣି ଯାଇକି animal ମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କୁହେ You fools, you animals. ତୁମେ ବୋକା ଯେତେ ପଶୁ ପକ୍ଷୀ ଅଛ You can't jump. ତୁମେ ଜମ୍ପ କରିପାରୁନାହଁ but I can. କିନ୍ତୁ ମୁଁ କରିପାରୁଛି